Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Mwambo olumbiritsa a Enoch Chihana omwe ndi wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna zina za boma zomwe azisankha uchitika posachedwapa mu mzinda wa Blantyre. Kukhazikitsa kwa makina amakono otchedwa magnetic resonance imaging MRI kwapititsa patsogolo ntchito za umoyo pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Ndipo mabungwe omwe si aboma m'boma la Mangochi ayamikira adindo osiyanasiyana omwe anatenga nawo mbali yayikulu yoonetsetsa kuti chisankho chomwe chapitachi chichitike mwabata ndi mtendere. Tili ndizi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani munkhani zathu. Mwambo olumbiritsa a Enoch Chihana omwe ndi wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna zina ndi akuluakulu ena aboma omwe awasankha posachedwapa uchitika masanano mu mzinda wa Blantyre. Chikalata chomwe atulutsa ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna zake OPC chati mwambowu uchitikira mu mzinda wa Blantyre masanano nthawi ya 2 koloko. Ndipo ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna yalengeza kuti yathetsa mabodi a mabungwe ndi kampani zonse za boma. Chikalata chomwe chasayinidwa ndi Dr. Maxwell Tsitsi chatsimikiza kusinthaku. Chikalatachi chamaliza ndi kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti zonse zomwe zimafunikira thandizo la bodi losiyanasiyana zizipita ku nthambi yoona ntchito za kampani za boma yomwe ili pansi pa ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna OPC. Kukhazikitsa kwa makina amakono otchedwa magnetic resonance imaging MRI kwapititsa patsogolo ntchito za umoyo pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Makinawa omwe anawakhazikitsa miyezi 3 yapitayi ati akomera anthu a mchigawo chakumpoto pomwe sakuyendanso mtunda wautali. Mkulu wa chipatala cha Mzuzu Central Dr. John Chipolombwe wauza MBC kuti kale ankatumiza odwala ku zipatala zina ku Lilongwe ndi ku Blantyre. Alex Mwangosi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Chinsisi Moyo. Malingana ndi akatswiri a zaumoyo, makina a magnetic resonance image MRI amagwira ntchito yoyeza matenda ovuta kwambiri mkati mwa thupi la munthu. Ngakhale makinawa ndi ofunika chotere, chipatala chachikulu cha Mzuzu Central chinalibe makina otere chiyambire zaka 20 zapitazo. Pachifukwachi boma ndi thandizo la banki yayikulu ya World Bank lagula ndi kukhazikitsa makinawa pa chipatalachi chaka chino. Pangopita miyezi 3 chiyambireni kugwiritsa ntchito makinawa, anthu a chigawo chakumpoto ayamba kale kupindula kudzera ku chipatala cha Mzuzu Central. Mkulu wa chipatala chachikulu cha Mzuzu Central Dr. John Chipolombwe wati pambali poti ali ndi makina a MRI, makinawa achepetsa ndalama zomwe chipatalachi chimagwiritsa ntchito potumiza odwala ku zipatala zina monga Lilongwe ndi Blantyre. Tikamatumiza mapatient kupita ku chipatala china, 1 timayankhula allowance oti tilipire anthu madokotala ndi manesi amene awatenga mapatient opita na ku chipatala kuja. Komanso timenera kuthira mafuta magalimoto amenewo. Komanso galimoto ndi kuyenda mitunda itali kwa usiku so kuti kuonongekaso kumakhala kwa pafupi. Ndiye mtati muwerengere zonsezi muona kuti ndi zinthu zodula. Komanso mutati muonetsetsa mchendanenera ngakhala anthu sitimafuna kuyika cost kapena sitimafuna kuyika mtengo. Mwatenga patient kuno kupita naye uko, patient amene sungangomutenga ndi njala timene atagulire zakudya kuti azimwera njira ncholinga apite kumeneko kabwerekonso. Boma linagula makinawa ndi ndalama pafupifupi 9 billion kwacha zochokera ku banki yayikulu ya World Bank.
Bungwe la National Planning Commission NPC lapempha kuti pakhale ubale wabwino pakati pa ochita kafukufuku ndi adindo okonza ndondomeko pofuna kukweza ntchito za umoyo mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Andrew Jamali apereka pempholi pa msonkhano wa akatswiri akafukufuku ndi adindo ena a nthambi za boma. Emmanuel Chikonso walemba ripoti ili. Pa mkumano wa akatswiri ochita kafukufukuwa komanso adindo a boma ndi okonza ndondomeko zosiyanasiyana zinadziwika kuti pali kusowekera kwa mgwirizano pakati pa maguluwa. Zinadziwikanso kuti ochita kafukufuku ambiri sagwiritsa ntchito kapena kutsatira ndondomeko zomwe boma linakhazikitsa zochitira kafukufuku kuti akafukufukuwa akhale akupindulira Malawi. A Andrew Jamali ochokera ku National Planning Commission, nthambi ya boma yokonza ndondomeko za chitukuko za boma, anati nthambi ya zaumoyo ndi nthambi zina zitha kupitirira kukumana ndi zopsinja ngati kafukufuku yemwe akuchitika sangakwanitse kupereka mayankho a mavutowa. Akafukufukuwa monga akafukufuku akapeza zofukulazo adziganiza onena kuti kodi boma lathu limene lili pakali pano lingakwanitse kuchita zimene tikunenazi. Ngati silingakwanitse, chimene chingatheke pa zimene tikunenazi ndi chani? Ndeti yambire pamenepo nkumapita kuchitsogolo. Chifukwa kuli kumuuza munthu unena kuti iweyo ukufunika kuti upange zakuti koma munthu ujalibe kutani kodi kuthekera. Ndiye nkhani ndiona kuti tifufuzenso kunena kuti pavuto lakuti tingapereke kuthekera kwa mtundu wanji kumene boma lingakwanitse pamene tili pano, both kunkhani ya zachuma komanso ukadaulo umene kufunikira. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya UNIMA Samson Sajidu anati nkofunikira kuti zotsatira za kafukufuku zizikhala zotanthauzira momveka bwino kuti zithe kugwira bwino ntchito. Zimapezeka kuti zinthu zija tazilemba mu science zima mawu amene tagwisa ntchito ndoti mwina anzathu sangamvese bwinobwino. Ndi chifukwa yake tikukumana chonchi ndi ogwirisa ntchito makamakaso aboma kuti tithandizane kuti kodi tikapanga kafukufuku ndi zinthu zija tazilemba mu science yo tingayithandauzire bwanji kuti zikhale zikugwiritsidwa ntchito ndi aboma ndi anzathu amene tikuwathandiza kwina kulikonse. M'mawu awo a Tobias Chirwa, mkulu woona za ntchito ku bungwe loona za kafukufuku mchigawo chakumwera kwa Africa la Sub-Saharan Africa Consortium for Advanced Biostatistics SACAB, anati pakufunikiranso kuti akatswiri akafukufukuwa adzigwirira ntchito limodzi ndi kukambirana pafupi kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito za kafukufuku yemwe ali ndi kuthekera kosintha nthambi ya zaumoyo. Mkumanowu cholinga chake ndi kulumikizitsa nthambi za kafukufuku komanso za boma kuti zithe kugwirira ntchito limodzi ndi kutukula ntchito za umoyo mdziko. Emmanuel Chikonso, MBC, Salima. Alimi komanso alangizi akuyenera kuphunzitsidwa mokwanira za ulimi wa mbewu ndi mitengo yobwezeretsa chonde nthaka kuti azipeza phindu lochuluka. Mmodzi mwa akatswiri a ulimi wakasakaniza pa sukulu ya ukachenjede ya Luwana a Joyce Njoloma ati kudzera mu ntchito yophunzitsa alimi ndi alangizi zakufunika kosamala bwino mitengo ndi mbewu zobwezeretsa chonde akukhulupirira kuti athandiza kukweza ntchito za ulimi mdziko muno. Tili ndi ripoti ili la Yamikanisi Mtowe. Ndondomekoyi ndiyolimbikitsa alimi kudzala mitengo yobwezeretsa chonde, kuweta ziweto komanso kulima mbewu zosiyanasiyana munda umodzi. Sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana pamodzi ndi Center for International Forestry Research, World Agroforestry ndi Norwegian Institute of Bioeconomy Research akutsogolera ntchitoyi yomwe cholinga chake kulimbikitsa ulimi wakasakaniza wa mbewu komanso mitengo yobwezeretsa chonde mu nthaka kuti azipeza phindu lochuluka posadalira feteleza. Mmodzi mwa omwe akutsogolera ntchitoyi a Joyce Njoloma wati akuyembekezeka kuphunzitsa alangizi ochita kafukufuku ndi alimi a mboma la Dowa, Balaka, Lilongwe ndi Mchinji. Anjoloma ati ulimi wakasakaniza wa mbewu ndi mitengo yobwezeretsa chonde nthaka ukhoza kuthandiza alimi kukhala ndi chakudya chokwanira komanso kukweza chuma chawo. Choyamba chimene tifunitsa kuti chichitike ndi kukonza sodoti kuti likhale ndi michere yoyenerera kuthandizira mbewu zimene iwo angadzale. Tikatero ndiye kuti mbewu zawo zija zizakula bwino, zakhaso zoti iwonso akagwiritsa ntchito ziyapasa thanzi labwino. Chachiwiri, pa mitengo imene tikudzala ndiyo kuti izitha kupereka nkhuni. Ndeno nkhuni zimenezo tikuona kuti asangophikira kokha
komanso kutsogoloko apangenso aphatikize ndi manyowa ena kapena adyetserenso ku ziweto. Mmodzi wa alimi omwe ayamba kale ulimi otere ndi a Emmanuel Kaunda omwe akuchita ulimi wa mbewu komanso nsomba ku Lilongwe. Akaunda omwe anazama maphunziro awo pa ulimi wa nsomba atsindika kuti mitengo yobwezeretsa chonde mnthaka ndi yankho kuvuto la kukwera kwa mtengo wa fetereza. Masiku anopo olumbite paliponse manyowa adula kwambiri, anthu akugulisa manyowa, fetereza wadula kwambiri monga tikudziwira. Ndiye kuti kusanganiza kwa nthochi ndi mitengo ili apa zonse zikudyerana. Koma mjana yankhulira kuti paliso somba pano. Kusomba uko chimene chikupindulira panopo si somba yoyo ya. Koma tili ndi madzi. So ndikutha metera kumbira damu la somba, madzi aja ndi kumathirira nthochi. Ndikathirira nthochi chinyezi chija chikupita ku mitengo. Ndiye mkuona mitengo ikusangalala kwambiri. Ndiye kuti pakapa pamenepo apa ndikusanganiza kudyerana kwa maulimo ophatikiza. Sukulu ya ukachenjede ya Luwana Center for International Forestry Research, World Agroforestry ndi Norwegian Institute of Bioeconomy Research akugwira ntchitoyi ndi thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Norwegian Agency for Development Cooperation NORAD. Yamikanisi Mtowe, MPC Lilongwe. Popitiriza ndi nkhani zathu tientonenso mitu yake. Mwambo olumbiritsa a Enoki Chihana omwe ndi wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna zina za boma zomwe azisankha uchitika posachedwapa mu mzinda wa Blantyre. Kukhazikitsa kwa makina amakono otchedwa magnetic resonance imaging MRI kwapititsa patsogolo ntchito za umoyo pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Ndipo mabungwe omwe si aboma mboma la Mangochi ayamikira adindo osiyanasiyana omwe anatenga nawo mbali yayikulu yoonetsetsa kuti chisankho chomwe chapitachi chichitike mwabata ndi mtendere. Nkhani zathu zikupitilira. Mabungwe omwe si aboma mboma la Mangochi ayamikira adindo osiyanasiyana kamba kotenga mbali yayikulu yoonetsetsa kuti chisankho chomwe chapitachi chichitike mwabata ndi mtendere. Polankhula ndi MBC, mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la Center for Social Concern mboma la Mangochi a Charles Nkangala ati mbomali mwakhala muli bata ndi mtendere mu nthawi yonse yokhudza chisankho kuchoka mu mbiri yake yoyipa yokhudza ziwawa pa nthawi ya chisankho. Francis Banda walemba ripoti ili. Mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la Center for Social Concern mboma la Mangochi a Charles Nkangala wauza MBC kuti kudzera mu ntchito zomwe bungwe lakhala kugwira zodzetsa mtendere, umodzi ndi kulolerana, bungweli lakwaniritsa zolinga zake pokonzekera chisankho chapitachi chofuna kuti chisankhochi chidzakhale chabata ndi mtendere. Iwo ati ena mwa magulu omwe amagwira nawo ntchitozi ndi magulu azipembedzo, achinyamata, atsogoleri a m'midzi komanso achitetezo. Malinga ndi Nkangala, ntchito iyi yathandiza kuti boma la Mangochi lichite chisankho chomwe chinali chabata ndi mtendere. Mukhoza kukhala mboni yanga kunena kuti Mangochi ndi boma limodzi limene anthu ake amanena kuti ndi hotspot yonena kuti ziwawa sizikhala kuchitika. Koma kubwera kwa project imene ya peace building taonetsetsa kuti takumana ndi aliyense okhudzidwa pozindikira kuti nkhani ya mtendere si ya munthu mmodzi. Takambirana ndi ma department aboma, mabungwe amene sale aboma, achipembedzo, achinyamata munjira zosiyanasiyana kuonetsetsa kunena kuti pakati pathu pakhale mtendere. Mkulu woyendetsa ntchito ngati yomweyi ku bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT a Albert Lulaka ayamikiranso umodzi omwe unalipo ndi magulu osiyanasiyana pa zolinga zofuna kukhala ndi chisankho chabata ndi mtendere mbomali pa nthawi yonse yokhudza chisankho. Alulaka ati kugwira ntchito za mtunduwu kunathandiza kufikira anthu ochuluka ndi mauthenga okhudza bata ndi mtendere pa nthawi yokonzekera chisankhochi. Ngati CSAT takhala tikukumana ndi adindo osiyanasiyana
amene amakhudzidwa pa nkhani ya zipolowe makamaka pandayi. Tinakumana ndi achinyamata amene analitu ofunikira kwambiri amene amatha kuagwiritsa ntchito andali ngati zida zoyambitsira zipolowe. Tinalumikizana nawo kuwauza kuti muli ndi udindo oti muchitepo kanthu osati akugwiritseni ntchito ngati makasu obweretsera zipolowe. Komanso tinakaso ndi atolankhani kwauza kuti alembe nkhani zimene zikhoza kupititsa patsogolo mtendere nthawi ya kampeni. Padakali pano bungwe la CSAT likukonza zochita kauniuni wa ntchito zake zolimbikitsa mtendere zomwe limagwira ndi thandizo lochokera ku dziko la Germany. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lasaina mgwirizano ndi kampani yogulitsa zakudya ya Max and Sherry. Polankhula posaina mgwirizanowu, mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakola ati ubalewu upereka mwayi kwa anthu kuti afotokoze nkhani zosiyanasiyana zomwe zimachitika m'madera awo. Mtolankhani wathu Elin Chimoyo ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi Kasakola, masiku ano anthu amakhala ndi chidwi ndi kanema okhudza anthu ndi zinthu zomwe zimachitika m'madera mwawo, kotero aonetsetsanso kuti programu iyi ikhale yapamwamba. Ndipo mkuluona za maprogramu ku MBC ya Kate Kujaliwa ati programu iyi ikuyembekezeka kuyamba pa 1 mwezi wa Mawa. Kudziwa ngati MBC ndife anthu onena kuti tikamagwira ntchito zathu monga nthambi ya boma timatsogozedwa ndi mlozo umene pa chizungu amati strategic plan. Mlozo wathu nthambi yayikulu imene ikukamba mmene ikufotokoza kunena kuti tikhale tikulimbikitsa anthu amene amapanganso kapena amafotokoza nkhani zawo amene ali amalawi pa chizungu amati local content. Ndiye titaona kuti content imene amapanga nzathu a Max and Sherry ikulumikizananso kwambiri ndi imene MBC imaonera zinthu zake, chifukwa iwo akukamba kwambiri za chikondi, akukamba kwambiri zakaganizidwe katsopano kapena kuti kusintha kaganizidwe zimenenso zikulukana kwambiri ndi mlozo waukulu kapena kuti masomphenya a dziko lino amalawi 2063 amene enabler imodzi ndi mindset change kapena kuti kusintha kaganizidwe. Ndiye chifukwa cha zimenewo amapanga tinaona kuti ndi content yoti tikhoza kuigwiritsa ntchito, chifukwa ikutiphunzitsa kuti tisinthe kaganizidwe kathu. Mwina mmene timaganizira za dziko lathu nthawi zambiri timatha kulemba zoyipa za dziko la Malawi, ndizoona adi tili ndi mavuto osiyanasiyana koma palibe tu dziko limene lilibe mavuto, koma matha kupeza kuti mwina Malawi timalankhula monyoza kwambiri ngati kuti ku Malawi kuno kulibe china chilichonse chabwino choti tikhoza kukondwererapo. Ndiye ukamaona zimene amapanga Max and Sherry zimatipatsa chiyembekezo. Ena amanena kuti chiyembekezo ndi chimene chimasunga moyo. Ndiye tinaona kuti ndi content yabwino imene ikhoza kuthandiza Malawi kuti tidziwe kuti chiyembekezo chilipo, komanso tikhoza kuonetserana chikondi, tikhoza kumkonda Malawi wathuyu, tikhoza kumkonda m'bale wathu, tikhoza kuwakonda aneba athu ndi kuwaonetsera chikondi icho iwo akadali moyo. Mkulu wa kampani ya Max and Sherry a Hope Mezoa ati zomwe akhala kuonetsa pa tsamba lawo la mchezo zawathandiza kukonzekera programu yatsopanoyi. Mgwirizano umene Max and Sherry yapanga sign ndi MBC ndofunikira kwambiri kwa Max and Sherry, chifukwa tsopano ndoti Max and Sherry ikhala ndi mouthpiece kapena kuti ikhala ndi platform yo landira zinthu zomwe imapanga. Ikhala ndi platform yowunikira amalawi kuti kodi mmakomomu, mabanjamu, muzintchitomu, machalichimu, mizikitimu anthu abwino aliko, ndipo kodi anthu abwino situfunika kuti tadziwe enafe kodi anapanga zabwino zake ziti, kodi ndi zabwino zoti zifunika zikhale pa tsamba la mchezo lokha. Ife tikuti ayi, ubale uwu uthandizira kuti zimene ziji zisakhale pa tsamba la mchezo lokha koma zikhalenso pa DSTV, pa MBC, pamene wina aliyense nsanje tuchitipa komanso maiko akunja atha kumaona zimene zikuchitika ku Malawi. Andichichi ndi cholingaso chimodzi cha MBC kufuna kuwadziwisa anthu zomwe ziliko, komanso pompaja timaphunziraponso ziwiri zitatu. Chimwe chilinso cholinga chinaso cha MBC. Ndi zolinga za MBC ndi zolinga za Max and Sherry zagwirizana ndikupanga program imene ya the Max and Sherry moment imene tikufuna kuti ipange inspire amalawi ambiri kuti tisinthe kaganizidwe kathu komanso tipange appreciate zabwino zimene tinazo. Anthu osiyanasiyana akhala kugwiritsa ntchito kampani pofuna kuchitira zabwino abale awo komanso anthu omwe amafuna kuyamikira pa zabwino zomwe amachita. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre.
Ana apa skulu ya primary ana Malimwe mu mzinda wa Blantyre akhala akuvutika ndi ukhondo pomwe zimbudzi zawo zinaonongeka ndi namondwe wa Fred. Ndipo pothandizapo kampani yogulitsa mowa ya Castel Malawi Limited yamanga zimbudzi zatsopano za ndalama zokwana 30 miliyoni kwacha. Polankhula pamwambo opereka zimbudzidzi mmodzi mwa akuluakulu aku kampani ya Castel Malawi a Gloria Zimba ati apanga izi poyankha pempho lomwe analandira kuchokera ku sukuluyi pomwe zimbudzi zawo zinagwa chifukwa cha namondwe wa Friday. Apanga ntchito imeneyi chifukwa choti tinapemphedwa ndi a school committee amene anatilembera kalata nthawi ya namondwe anaononga matoilet amene analipo pamalo pano andi nthawi imene amatiuza kuti school ili ndi ana opitirira 1000 ndi mungoganiza pamalo poti pali ana school opitirira 1000 ana aja kukhala opanda matoilet. The management yathu kuzera mwa managing director athu Mr. Toma Reno anaganiza kuti ndi chabwino kuti tibwere tizamange matoilet amenewa. Polankhula atandira zimbudzizi oyimira mlangizi wamkulu wa zamaphunziro mdera la Ndilande Miriam Mtukane wathokoza kampani ya Castel Malawi kamba kathandizoli lomwe wati labwera mu nthawi yake ndipo ndilofunika kwambiri. Takondwera kwa basi fika panopa ana anasowa matoilet makamaka nthawi ya Cyclone Fred. Ana anali mapita ntchire mukhamuka chifukwa choti matoilet alochepa. Matoilet ena anagwa ndi Cyclone Fred. Ndiye kubwera kwa matoilet amene wawa kuti mangira matoilet awiri kuatsikana awiri so anyamata ndiye kuti at least tathandizika kwambiri. Mmodzi mwa ophunzira pa sukuluyi Alex Mwamadi wati kubwera kwa zimbudzi zatsopanozi kwawathandizira kuti azilimbikira maphunziro awo komanso kukhala otetezeka ku matenda omwe angathe kufala kamba kakusowekera kwa ukhondo. Nthawi ya Cyclone Fred zinali zinthu zovuta kuti anthu tilowe matoilet chifukwa matoilet ambiri adaonongeka ngati mmene mukuonera mawawa adaonongeka ndiye zikachulusa chiwerengero cha anthu omwe amalowa matoilet zomwe zimapangisa kuti anthu ambiri azijomba ku sukulu mu zinthu zambiri chifukwa chipanda Castel kuti bwesera matoilet anyowani palibe chomwe chinakachitika chomwe chinakatha apa pane paso autilimbikitsa be mumaphunziro athu kuti nafenso tizathandizenso ena. Sukulu ya Namalimwe ndi imodzi mwa sukulu zakale kwambiri mtauniship ya Ndilande. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Simon Boys. Munkhani za masewero. Katswiri wa nkhonya wa dziko lino Hadnock Kapiri wati akudikirirabe akatswiri a dziko lino komanso akunja omwe angazithembe kuti adzalande malamba omwe akusunga. Katswiriyu akusunga malamba awiri a pa dziko lonse omwe anapambana zaka zisanu zapitazo komanso mmodzi wa dziko lino. Iye akuti amakhala okonzeka nthawi zonse kumenya nkhonya iliyonse yoteteza malambawa. Kulimbikira kuthekera kuti anthu akanika kutenga katunduyo mwa ineyo kulipo kaifua kalamba ngati wa Malawi tutana 5 years amene atenga manja mwa fuso fighter Gwayani waisesa katatu konse obwa kwa ine koma palibe chomwe wapula kuti atenge katundu ameneyi. Olo uyu ndakatenga dziko la Zimbabwe la Tanzania kwa Black Mamba ndikutana zaka chino chachiwiri palibe so wina dziko la Tanzania amene akwanisa kuti atenge katundu. So ndikuzikhulupirira kapena kuti ndikutengera umene ndikumati ndikatenga katundu anthu ena kumalephera kuti alande katundu amene manja mwa ine Hadnock mbulupi. Iwe ukuona malamba amene akupita ngati chakutsogoloko? Ine kuthekera ndikuona kuti katundu amene akhala ali ndi inebe komanso kuthekera kutenga malamba ena akuluakulu kubweresa kuno kumudzi ku Malawi. Apapa ndikufikira dziko lonse ma challenges onse ambali zonse kuno kumudzi komanso maiko akunja kuti ngati athekera panopa apya kapena akonzeka bwino andiitane kuti aonetse kuthekera kwawo fuwa yonse ngati ni maboxa kapena ali kuthekera pamene munthu wina amene ali pa weti yawo akusunga malamba iwo akukanika kuti azatenge malamba amenewa kapena kuti aonetse kuti iwo ali pati chifukwa ngati ali maboxa pa weti yanga ngati ali kuthekera kuyenera kubwera kuti azandigwedeze kuti ndiziwe kuti paliso anzanga ena amene ali kuthekera kuti athaso kutenga katundu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu koma tisanasiyane nayi nsomitu yake.
mwambo olumbiritsa a Enoch Chihana omwe ndi wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna zina za boma zomwe azisankha uchitika posachedwapa mu mzinda wa Blantyre. Kukhazikitsa kwa makina amakono otchedwa magnetic resonance imaging MRI kwapititsa patsogolo ntchito za umoyo pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Ndipo mabungwe omwe si aboma m'boma la Mangochi ayamikira adindo osiyanasiyana omwe anatenga nawo mbali yayikulu yoonetsetsa kuti chisankho chomwe chapitachi chichitike mwabata ndi mtendere. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino. Cash, y'all quick.